Arni keme Production ahin pen chepatirpi ponsi T15 Cricket Knockout Tournament Jangmi achiklo niphai 28 arni Dongkamukam Sarsenat Pathu aklam along ke-utsi mate final match kepathu pon. Arni keme Production ahemphu Mongol Sing Ronghang ahin pen chepatirpi ponsi T15 Cricket Knockout Tournament kepathu kebi pon. Bangso angdung kiti kepathu pon along a-team amen lake Thongnokbe PS lapen Bosokoida PS atum angbongsi angdung kiti along kepathu chedan ponlo. Bangso along Thongnokbe PS atum kethek chet ajok kechengsi anong-e chephai ponlo. Bangso T15 Cricket Knockout Tournament angdung kiti kepathu pon along alisarpo aman apeng pen Karbi Recho Longsing Ronghang, LAMP Chairman Mongol Sing Bey, Lunsepo Sonjit Ronghang, Mongol Sing Ronghang lapen penang kethe keding atum chetongdunsi bangso T15 Cricket Knockout Tournament angdung kiti ajemek mesen pen pachun ponlong pamelo. Dongkamukam pen Joysing Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong.